Maksudnya jangan sampai kehujanan kepanasan. Emang kayak ono no. Ibang punya motornya gedir. Oh, begitu cara lo. Secara diem-diem pandangan matamu. Jadi mau lihat ke sana. Duh, bapaknya opo sih? Ini opo, ini opo. Kenyataannya kamu yang gue pandang siapa? Aduh, bapak ini apa sih? Bapak siapa, bapak siapa? Yang ngomong suamimu toh. Mama ibu lu gimana? Hah? Astagfirullahaladzim. Ma, ibu. Kayak gue kenal tuh suara. Ma, Ipul. Ih, segala sih. Untung kagak ada orang. Astagfirullahaladzim. Mak gue. Mama Ipul mana ini? Mas, Bang Ipul di dalam, Bang. Iya, gue ngerti, tapi bahaya. Awas dong. Udah, lu sabar ya. Iya, sabar ini. Itu, ini jalan. Bahaya, bahaya udah. Mau nih, maafin Dede ya, Mak. Dede kagak sempet nyelamatin emak sama Ipul. Percuma rasanya Dede punya kekuatan. Dede banyak nyelamatin orang, tapi Dede kagak bisa nyelamatin emak sama Ipul, keluarga Dede sendiri. Dede emang anak gak berguna, gak berguna, Mak. Dek, Dede yang sabar ya. Oim juga sabar ya, Im. Iya, Dek. Udah. Lu berdua yang sabar. Mungkin emak sama Ipul ceritanya emang harus kayak gini dari yang di atas, ya. Udah dah. Iya bener deh. Lebih baik kita pulang aja yuk. Tuh bener. Mendingan sekarang Dede sama Oim doain buat emak sama Ipul. Ya, jangan nangis terus. Panas banget mataharinya. Ini, Bang. Bang, terus kita harus tinggal di mana nih? Masa kita harus tinggal di atas jembatan? Orang nggak mau, Bang. Mama dingin. Bang, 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 ngomong dong. Jangan diem aja. Terus hidup kita bakal jadi gimana nih? Masa kita harus tinggal di atas jembatan tuh jadi anak yatim piatu sih, Bang? Tenang aja, Im. Kita kagak bakal tinggal di sini kok. Kita bakal cari kontrakan buat tinggal kita berdua nanti. Dan abang bakal jadi pengganti orang tua buat Oim. Tapi kan abang tahu sendiri kalau Roim ini cepet lapar. Abang bakal kerja keras. Abang bakal menuhin semua kebutuhan buat Oim. Jadi kalau ada apa-apa, tinggal bilang aja sama abang. Asik. Berarti abang bakal penuhin semua keinginan Roim kan? Iya bang, bener bang. Itu juga kalau ada rezekinya. Aduh. Lagi, udah pulang kok. Iya, Pok. Ya. Mampir apa, Pok? Abang di rumah. Mak, Ye, malu udah pulang belum? udah tuh, Be. Ya, mampir, Pok. Malu udah pulang. Udah, Be. Lagi masak kali di dalam. Ngedenger apa orang ngomong belum? Masak apa malu sekarang? Nggak tahu. Lihat sono kenapa? Ya ini aja belum kelar, Be. Roy, motor baru nih Roy. Roy, Roy, gimana sih? Roy, buruan. Hei, motor baru, motor baru. Ah, ini mah. Lah, tapi ini bukan baru, beli second nih. Bilang second, bilang baru. No kagak tahu ini. Mau siapa sih maksudnya? Siapa? Wih, gile, Bi. Lah, nyapu aja mikirin apa sih lo, kuping lu tekep. Apa-apaan sih si Babe? Apaan, apa-apaan gua udah bilanginnya. Jangan didengerin. Muka lu buang sono. Kesemprot nih. Wah, Pi, makasih ya, Pi ya. Motor barunya keren banget. Papi lo. Yang punya motor balap baru ini cuma lu doang di kampung ini. Iya. Udah buruan, tukangin. Oke, lain. Mas. Harap lu ya, babe lu tunggangin motor baru. Ya, papi di situ sih. Udah buruan pakai. Lah, dengar babe ngomong sekarang nih. Tibang motor gede begitu aja buat balap nyombong. Mobil balap gue beliin buat lo. Tuh kesayangan orang tua sama lo. Apa-apaan sih, Babe? Apaan? Pokoknya gue beliin lo mobil baru. Mobil balap. Pak, kenapa sih ribut-ribut soal mobil balap kenapa? Anak kita buat kuliah, buat ngapain mobil balap nggak tanggung-tanggung yang belum ada di Indonesia. Pak, emangnya Lela itu bisa nyupir apa? Aduh mama, kita kan orang kaya. Maksudnya jangan sampai kehujanan kepanasan. Emang kayak ono no. Ibang punya motor aja ngedir. Oh, begitu cara lo. Secara diem-diem pandangan matamu. Jadi mau lihat ke sana. Aduh, bapaknya opo sih? Ini opo, ini opo. Kenyataannya kamu yang kupandang siapa? Aduh, bapak ini apa sih? Bapak siapa, bapak siapa? Yang ngomong suamimu toh. Aduh, Babenya. Udah dong, gitu aja diributin. Malu bikin gara-gara. Iya, Babe, tapi malu sama tetangga. Oh, masih ada rasa cinta. Oke, Mbak. Dek, mau makan? Enggak, Bu. Bang Dede. Gue cariin lu malah di mari lu. Au, kagak bisa ngeliat warung dikit tau gak lu? Baunya mau mampir. Habisnya perut Rem lapar, Bang. Yaudah deh, Im. Itu mah gampang. Yang penting kita cari kontrakan dulu. Takut keburu malam. Yeh. Ya udah deh, Bang. Ayo. Iya, Bang, ya, Bang. Aduh, Bang. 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 Apaan sih? No, masih jauh kagak sih kontrakannya? Agak dikit lagi kering. Tuh tinggal lurus, terus belok kanan nyampe tuh kontrakan. Ah. Tuh, Im. Dikit lagi nyampe kontrakan kita. Bukan itu. Roy lapar. Perut Roy sampai sakit nih. Tenang aja, Im. Kalau kita udah nyampe kontrakan, terserah deh. Oh, Im makan sepuasnya. Gak mau lah, Bang. Ngapain gak mau? Kan kita nyampe kontrakan udah. Masa Roy disuruh makan kontrakan? Nasi! Kontrakan lagi lu makan. Ya, makasih ya. Ayo, cabut. Bang. Tunggu, Bang. Main pergi aja. Kan belum bayar makanannya, Bang. Kita tuh berdua preman, Bu. Masa makan segini aja masih bayar? Kalau Abang nggak bayar, gimana saya balik modal, Bang? Lu nggak balik modal, bodoh amat. Pokoknya saya mau balik rumah. Bang. Apalagi sih? Apalagi bikin jengkel aja. Bang, bayar setengahnya dia nggak apa-apa deh, Bang. Setengahnya aja. Jadi lu maksa buat gua untuk bayar. Mau gua abrak-abrik lu. Jadi mau saya acak-acak? Hah? Acak-acak nih. Hah?